Hola, ¿qué tal amigos? Sean todas y todos bienvenidos a un nuevo video en mi canal como cada semana, mi gente. Y bueno amigos, hoy vamos a aprender cómo reparar un hueco en una pared, mi gente. Si por accidente se les hizo un hueco o si tuvieron que abrir un hueco porque tenían que buscar algún tipo de cable que se les perdió o de alguna tubería. Y si no lo saben reparar, bueno, no se preocupen porque aquí vamos a aprender cómo se repara rápido y fácil un hueco en una pared. Bueno, solo presten atención, mi gente, y espero que les guste el video. Vamos para allá. Gran familia, muchísimas gracias porque están compartiendo los videos. Quiero enseñarles cómo tapar la junta que va pegada al techo. Hola amigos, saludos a todos y les quiero mostrar cómo se hacen este tipo de cortes de baldosa.
mi gente, como pueden ver, hemos terminado con la reparación del hueco en la pared. Y si pueden notar, la pared todavía está mojada de la pintura. Miren que de perfil no se aprecia ningún tipo de reparación, mi gente. Como siempre, espero que les haya gustado el video, mi gente. Si tienen alguna duda o quieren otro tipo de reparación de huecos en otra pared, solamente me lo tienen que dejar en los comentarios y yo con mucho gusto les estaré explicando cómo se reparan otros tipos de huecos en otras paredes. Nos vemos en la próxima, mi gente, y como siempre, un abrazo para todos. Muchas gracias por llegar hasta aquí y chao, chao.